acclamons le roi des Wir rois. klatschen zum König aller Jésus-Christ. Alléluia. Notre champion. Gloire à Dieu plus haut des cieux. Lob sei Gott in der Höhe. J'ai vraiment une très bonne nouvelle pour toi. Ich habe wirklich eine sehr gute Nachricht Le für Seigneur dich. a vu comment ton cœur est vraiment brisé. Der Herr hat gesehen, wie dein Herz gebrochen Le ist. Seigneur voit comment tu es désespéré. Er sieht, wie du hoffnungslos bist. Le Seigneur voit que comment tu vois tes échecs de la vie. Und wie du die Versagen deines Lebens Le stets vor Seigneur voit Augen comment hast. tu vois tes fautes du passé. Er sieht, wie du immer auf deine Fehler der Vergangenheit Mais le schaust. Seigneur me dit ce matin, Aber er sagt heute Morgen zu toi mir, là, du tu es un champion. bist ein Sieger. Alléluia. Du bist ein Tu es un Held. champion. Du bist ein Held. Vous savez, quand tu vois ce qui se passe dans ta vie, Weißt du, wenn du siehst, was in deinem Leben et geschieht, quelqu'un dit que tu es champion, und dann sagt dir jemand, du bist ein Held, ça résonne comme un son de chaud. klingt das wie irgendeine Verrücktheit. Mais Aber c'est la vérité es ist die que tu es un Wahrheit. champion de Dieu. Du bist ein Held Gottes. Et Dieu cherche les champions. Und Gott sucht heute Helden. Alléluia. Halleluja. Et ici présent, Und hier tout le monde serait contaminé avec cet esprit de champion. werden alle angesteckt werden von diesem Geist des Heldentums Parce que Gottes. Dieu a de bonnes réclamations aujourd'hui pour ta vie. Denn heute spricht Gott gute Worte über dein Leben. D'abord, le Juge 6, Richter 6, verset 11 Vers 11 à 14. bis 14. Puis vit l'ange de l'Éternel, et il s'assit sous les térébités d'Orphra, qui appartenait à Joas, de la famille d'Abizère. Gédéon, son fils, battait du froment au pressoir pour le mettre à l'abri des mendiants. L'ange de l'Éternel lui apparut et lui dit, l'Éternel est avec toi, vaillant héros. Gédéon lui dit, ah, mon Seigneur, si l'Éternel est avec nous, pourquoi toutes ces choses nous ont-elles arrivé? Et où sont tous ces prodiges que nos pères nous racontaient? Quand ils disent, l'Éternel ne nous a-t-il pas fait monter hors de l'Égypte? Maintenant l'Éternel nous abandonne et il nous livre entre les mains des mendiants. L'Éternel se tourna vers lui et dit, va avec cette force que tu as et délivrer Israël de la main des mendiants. N'est-ce pas moi qui t'envoie? La parole du Seigneur. Das Wort des Herrn. Der Engel des Herrn kam und setzte sich unter die Eiche bei Ophra, die dem Abiesriter Joasch gehörte. Sein Sohn Gideon war gerade dabei, in der Kälte Weizen zu dreschen, um ihn vor Midian in Sicherheit zu bringen. Da erschien ihm der Engel des Herrn und sagte zu ihm, der Herr sei mit dir, starker Held. Amen. Doch Gideon sagte zu ihm, ach mein Herr, ist der Herr wirklich mit uns? Warum hat uns dann all das getroffen? Wo sind seine wunderbaren Taten, von denen uns unsere Väter erzählt haben? Sie sagten doch wirklich, der Herr hat uns aus Ägypten heraufgeführt. Jetzt aber hat uns der Herr verstoßen und uns der Faust Midians preisgegeben. Da wandte sich der Herr ihm zu und sagte, geh und befreie mit der Kraft, die du hast, Israel aus der Faust Midians. Ja, ich sende dich. Amen. Amen. Ici, vous voyez comment Gédéon était très faible. Hier seht ihr, wie Gideon so schwach war. Aucune condition de la force. Er hatte wirklich keine Bedingungen, ein La Held famille zu était sein. pauvre. Seine Familie war arm. Il n'était rien. Er war ein kleines Nichts. Mais quand l'ange vient, Aber als der Engel il kam, dit vaillant héros. sprach er ihn an mit starker Je vais te dire une Held. chose. Und ich möchte dir etwas Le sagen. Seigneur est Alpha et Der Oméga. Herr ist das Alpha und das Cela veut Omega. dire que le Seigneur voit ton Alpha et Oméga. Er sieht deinen Anfang und er sieht dein Ende. Aujourd'hui, le Seigneur veut te parler de ton Oméga. Und heute möchte er dir über dein Ende, Parce que dir toi, über dein Ende toi, sprechen. tu vois ta vie seulement Alpha. Du siehst nur deinen Anfang, Mais il veut te montrer qui tu es Oméga. aber er
sieht dich schon, wie du sein wirst am Ende. Gédéon était rien. Gideon war nichts. Quelqu'un qui n'a même pas mangé. Einer, der noch nicht einmal zu essen hat. Mais la Bible dit, l'ange lui est apparu. Aber dann erschien ihm der Engel des Le Herrn. moment que je suis en train de prêcher la Und parole, in dem Moment, in dem ich das Wort Gottes il y a une prière que tu dois faire dans ton cœur. sollst du in deinem Herzen beten. Seigneur, je veux une apparition divine aujourd'hui dans ma vie. Erscheine mir. Ich möchte eine göttliche Begegnung in meinem Je Leben. veux une apparition Eine Erscheinung par le Saint-Esprit, durch den Heiligen par Geist, Jésus-Christ, durch Jesus par Christus, lui-même, Dieu. durch Gott selbst. Je veux aujourd'hui une apparition divine dans ma vie. Herr, ich bete um ein göttliches Erscheinen. Gédéon reçut l'apparition divine. Genauso wie es Gideon empfangen Et hat. voilà, Gédéon cherchait à raconter maintenant sa vie. Und jetzt versucht er, dem Engel seine Lebensgeschichte Mais zu qu'est-ce que tu veux erzählen. me dire comme je suis champion? Was redest du hier, Held? Comment je peux être champion? Wie könnte ich ein Held sein? Tu vois ce qui se passe dans ma vie. Siehst du nicht, wie es um mich steht in meinem Leben? Mais si Dieu est avec moi, Wenn Gott mit mir wäre. mais où est ce Dieu? Aber wo ist denn dieser Nous Gott? avons écouté les miracles. Wir haben von großen Wundern Nous gehört. lisons la Bible. Wir lesen in der Bibel. Mais où est ça dans ma vie? Aber wo sind all diese Zeichen und Wunder in meinem Leben? Alléluia. Et la Halleluja. Bible dit Und ceci. in der Bibel steht, L'Éternel dit, va avec ce que tu as. der Herr sprach zu ihm, geh in der Kraft, die du Mon hast. frère, ma soeur, qu'est-ce que tu as aujourd'hui ce matin? Was hast du heute Morgen? Et le Seigneur veut que tu puisses aller et avancer avec ce que tu as ce matin. Und der Herr will, dass du mit dem, was du hast, heute vorwärts gehst. Alléluia. Halleluja. Et bien sûr, quand nous lisons la parole, nous verrons que Gédéon a été champion. Und sicherlich, wenn wir lesen, wie die Geschichte weitergeht, werden wir feststellen, dass Gideon ein tapferer Held war. Ce matin, Heute toute Morgen, mauvaise réclamation du diable dans ta vie, alle bösen Dinge des Teufels in deinem Leben ça doit partir. müssen beseitigt werden. Parce que Dieu te réclame aujourd'hui comme, et te proclame aujourd'hui comme un champion. Denn heute spricht Gott sein Wort über dich. Er sagt, tapferer Held. Alléluia. Halleluja. Disons maintenant d'abord Luc Lesen wir in Lukas. 22, Lukas 22, à partir du verset 31 jusqu'au verset 34. 31 bis 34. Le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme les froment. Mais j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne défaille point. Et toi, quand tu seras revenu, affermis tes frères. Seigneur lui dit, Pierre, je suis prêt à aller avec toi, et en prison, et à la mort. Et Jésus lui dit, Pierre, je te l'ai dit, le coq ne chantera pas aujourd'hui, que tu n'aies nié 3 fois de me connaître. La parole du Seigneur. Amen, das Wort des Herrn. Simon, Simon, der Satan hat verlangt, dass er euch wie Weizen sieben darf. Ich aber habe für dich gebetet, dass dein Glaube nicht erlischt. Und wenn du dich wieder bekehrt hast, dann stärke deine Brüder. Darauf sagte Petrus zu ihm, Herr, ich bin bereit, mit dir sogar ins Gefängnis und in den Tod zu gehen. Jesus erwiderte, ich sage dir, Petrus, ehe heute der Hahn kräht, wirst du 3-mal leugnen, mich zu kennen. Amen. Amen. Suivez vraiment bien la parole. Lasst uns diesem Wort aufmerksam folgen. Dans le verset 31, Im Vers 31 la Bible dit ceci. steht in der Bibel, Le Seigneur dit à Simon, le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé. wie der Herr sagt, Simon, Simon, der Satan hat verlangt. Pierre, c'est quelqu'un que tous nous connaissons. Petrus ist einer, den wir alle kennen. C'est quelqu'un qui connaissait Jésus. Es ist einer, der Jesus kannte. C'est quelqu'un qui marchait avec Es Jésus. ist einer, der mit Jesus von Ort zu C'est Ort quelqu'un zog qui a vu tous les miracles que Jésus opère. und alle Wunder gesehen hat, die Jesus vollbracht. Il a vu la transfiguration. Er hat Jesus in verklärter Form auf den Il a vu Berg beaucoup de... gesehen. Aucun miracle s'est passé sans que Pierre soit là. Petrus hat kein einziges Wunder verpasst. Mais Jésus lui informe Aber Jesus informiert ihn, que Satan t'a réclamé. Satan hat verlangt,
dass er dich wie Weizen sieben kann. Satan ne veut pas que tu puisses arriver là où je vais. Satan will nicht, dass du dorthin gelangst. wo Satan ich veut will. détruire ta vie. Satan will dein Leben zerstören. Satan ne veut pas que tu aies les bénédictions de Er Dieu. will nicht, dass du den Segen Gottes empfängst. Mais Jésus a vu. Aber Jesus hat es vorausgesehen. Écoutez mon frère, ma soeur. Hör mir zu, mein Bruder, meine Si Schwester. Satan réclamait ta vie, Wenn der Satan auch in dein Leben si verlangt, Satan a implanté de mauvaises choses pour détruire ta vie, böse Dinge geplant hat, um dein Leben zu zerstören, si Satan a proclamé les mauvaises choses dans ta vie, böse Dinge über dein Leben ausgesprochen qui hat, ce soit dans ta famille, sei es in deiner Familie qui ce soit il y a des gens qui ont proclamé les mauvaises paroles pour ta vie, oder andere Menschen in deiner Umgebung, die böse Worte über dich pour complètement détruire ton avenir, um deine Zukunft zu zerstören, pour mettre en poussière tout ton avenir. um deine ganze Zukunft zu versenken. Mais la Bible dit In ceci, der Bibel steht, Jésus-Christ, Jesus il Christus dit, mais j'ai prié pour toi. sagte, aber ich habe für dich gebetet. Jésus a prié cette nuit pour toi. Heute Nacht hat Jesus für dich Jésus a prié ce matin pour toi. Heute Nacht hat er für dich gebetet. Il a prié pour que les réclamations du diable soient nulles et sans effet dans ta vie. Er hat gebetet, dass alle Ansprüche und Verkündigungen des Teufels null und nichtig in deinem Leben Jésus sind. a prié pour que tu sois un champion. Er hat gebetet, dass du als Held hervorgehst. Jésus a prié pour que ta vie change. sodass sich dein Leben verändert. Satan, ses réclamations seraient annulées maintenant même où je prêche l'évangile. Satan und seine Pläne werden jetzt gestürzt in dem Moment, in dem ich predige. Au nom de In Jésus-Christ. dem Namen Jesu Christi. Écoutez mon frère, ma soeur. Hör her, mein Bruder, meine Schwester. Quand nous avons des situations, Wenn wir in unserem Leben quand Situationen haben, Satan nous réclame, wenn der Satan versucht, uns zu zerstören, la première des choses dann ist das est allererste, que Satan veut détruire ta foi. dass er anfängt, deinen Glauben zu Parce qu'il sait que zerstören. pour qu'un miracle s'opère dans ta vie, Weil er weiß, dass so das ein Wunder in deinem Leben tu as besoin de ta foi en Christ. du deinen Glauben an Christus C'est pour brauchst. cela que son travail est de détruire la foi Und en deswegen toi. will er zuallererst deinen Glauben zunichte Si machen. ta foi est déjà détruite, Wenn er es geschafft hat, deinen Glauben zu maintenant toutes zerstören, les réclamations de Satan vont s'accomplir dans ta dann vie. kann er leicht alle seine zerstörerischen Pläne in deinem Leben ausführen. Mais ce qui est la bonne nouvelle, c'est quoi? Aber die gute Nachricht heute ist, Jésus a prié. dass Jesus für dich gebetet La hat. Bible dit ceci. In der Bibel steht, Mais j'ai prié pour toi, aber ich habe für dich afin gebetet, que ta foi ne défaille point. dass dein Glaube nicht erlischt. Alléluia. Halleluja. Parce que nous, si on est chrétien, nous croyons que Satan ne peut pas nous réclamer. Wir fühlen uns manchmal zu sicher als Christen. Wir glauben, der Teufel könnte uns gar nichts anhaben. Je vois chaque fois comment les chrétiens pleurent. Und ich sehe immer, wie Christen weinen. La faiblesse ne change pas le plan de Dieu dans ta vie. Aber weinen oder unsere Schwäche ändert nichts an dem Plan Gottes für unser Non. Leben. Nein, Dieu voit que tu es un champion. Gott sieht dich nach wie vor als Même si tu es faible aujourd'hui. auch wenn du heute schwach bist. Même si aujourd'hui tu es désespéré. Auch wenn du heute hoffnungslos bist. Dieu voit que tu es un champion. Gott sieht immer noch den Parce que Helden. le plan de Dieu Denn sein Plan ne changerait pas à cause de tout cela. versagt niemals. Même quand Satan a réclamé Pierre, Auch wenn der Teufel danach verlangt hat, Simon zu sieben wie den Weizen. la Bible dit In ceci, der Bibel steht, Pierre, juste pour une petite information. es war nur eine kleine Je Information. te donne une petite information. Ich teile dir mit, Satan t'a réclamé. dass der Satan nach dir verlangt, C'est une information. nur zu deiner Il n'a Information. pas demandé à Pierre de faire quelque chose. Aber Jesus hat nicht von Petrus verlangt, irgendetwas zu tun. Je t'informe Er informierte ihn nur, que ce que tu vois là dans ta vie, um damit zu sagen, dass alles, was du in deinem Leben siehst, Satan t'a réclamé. dass Satan da seine Hand im Spiel hat. Satan a réclamé ta vie. Dass er in deinem Leben dich in eine schwierige Situation Satan hineinbringt veut détruire ta foi. und deinen Glauben zerstören will. Écoutez mon frère, ma soeur. Aber jetzt hör
Herr, Même mein si Gott, les ich choses wünsche, que tu attends de Dieu n'est pas encore là. auch wenn diese Dinge, die du von Gott ersehnst, noch nicht eingetroffen sind. La première des choses que Satan fait, c'est quoi? Pour détruire ta foi. Das Erste, was der Teufel versuchen wird, ist deinen Glauben zu Ne zerstören. lâchez pas. Aber lass das nicht zu. Continue à croire à ton Dieu. Glaube weiter an deinen Gott. Et Dieu va le faire. Denn Gott wird handeln. Alléluia. Halleluja. Jésus dit, j'ai déjà prié pour toi. Jesus sagt, ich habe schon für dich gebetet. Ta foi ne défaille pas. Dein Glaube wird nicht erlöschen. Alléluia. Halleluja. Jésus a intercédé pour nous ce matin. Jesus hat für uns Fürbitte gehalten heute Morgen. Jésus a intercédé pour toi ce matin. Hat heute Morgen für dich gebetet. Mais si le diable a réclamé Pierre, Auch wenn der Teufel nach Simon verlangt le hat, diable peut aussi nous réclamer. so genauso könnte er auch nach uns verlangen. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester. Pierre a vu comment Jésus a ressuscité les morts dans ses yeux. Petrus hatte mit seinen eigenen Augen gesehen, wie Jesus Tote auferweckte. Pierre a vu les miracles de Christ. Er hatte die Wunder Christi in seiner ganzen Herrlichkeit Beaucoup de résurrections que Jésus a fait et que Pierre a vu. Er hatte schon mehrfach gesehen, wie Tote auferstanden. Mais Aber le diable réclame Pierre. der Teufel verlangte nach ihm. Alléluia. Luc est clair. Und Lukas ist klar. Jésus a prié. Jesus hat für ihn gebetet. Quelle merveille d'écouter ce matin, Jésus a prié pour moi toute la nuit. Wie wunderbar zu hören heute Morgen, dass Jesus die ganze Nacht für mich gebetet hat. Regardez Gédéon, Und jetzt schau dir Gideon an. un faible, Ein un Schwächling, pauvre. ein armer junger Mann. Mais Dieu voit en lui un champion. Aber Gott sieht einen Helden in ihm. Gédéon passe un moment difficile Und er geht durch eine schwere Zeit in seinem Leben et il ignore qu'il est un champion. und weiß nicht, dass er ein Held Tu ist. passes un moment difficile de ta vie. Genauso wie du durch schwere Je sais Zeiten bien, Dieu a vu ton cœur. Und ich weiß, Gott hat dein Herz Tu gesehen. passes un moment difficile, un moment désespéré. Gehst durch eine schwere Zeit und durch eine Zeit der Mais Hoffnungslosigkeit. Dieu me dit ceci, Aber Gott sagt, que tu es un champion. du bist ein Held. Alléluia. Halleluja. Et Dieu va te rendre champion. Gott wird dich zum Helden machen. Même dans le moment de crise, Auch in dieser schweren Zeit. le moment de crise n'enlève pas ton champion. Denn alle Probleme können nicht diesen Helden in dir zunichte machen. Même si tu n'es pas encore, tu ne vois pas encore ce que tu veux. Auch wenn du die Erfüllung deiner Gebete noch nicht gesehen hast. La Bible dit, In der Bibel un jour l'ange va apparaître eines Tages devant toi. wird der Engel vor dir Et moi erscheinen. je suis sûr qu'aujourd'hui c'est le jour que l'ange va apparaître Und dans ich ta bin vie. sicher, heute ist der Tag, an dem ein Engel dir erscheint. Ne regardez pas ce que tu traverses aujourd'hui. Also schau nicht auf deine Probleme heute. Mais tu es un champion. Du bist ein Held. Vous savez, il y a beaucoup de champions qui échouent, Und es qui gibt auch souffrent, viele Helden, die versagen und die leiden, parce qu'ils n'arrivent pas à aller de l'avant, weil sie es nicht schaffen, weiterzukommen. de manifester tout simplement, il y a une réclamation dans leur vie. Ils n'arrivent pas à manifester ce champion tout simplement parce qu'il y a une réclamation, une mauvaise réclamation dans leur vie. Und sie kommen noch nicht zu der Ausübung ihrer Talente, ihrer Gaben und sie werden als Helden noch nicht ersichtlich, weil der Teufel seine Hand auf ihrem Leben hat. Alléluia. Halleluja. Tu es la porte de la bénédiction de beaucoup, toi. Aber du sollst vielen Menschen Segen bringen. Alléluia. C'est Halleluja. toi qui es la porte de la bénédiction de beaucoup. Du sollst ein Segen für viele Comme sein. Gédéon. Genauso wie Gideon. Vous savez, il y a des gens que nous avions il y a des gens que nous avions rencontrés dans nos vies Viele Menschen sind uns in unserem Leben begegnet, qui nous amenaient vraiment le malheur dans nos vies, la die malédiction. uns Böses angetan haben und die uns einen Fluch in unser Leben gelegt Il y a haben. des gens que tu ne peux jamais faire avec lui un contrat que ce soit. Und es gibt Leute, mit denen darfst du niemals einen wie auch immer gearteten Vertrag eingehen. Il y a de très mauvaises réclamations dans ta vie. Denn es wird böse Folgen in deinem Leben haben. Mais je vais te dire une Und chose. ich möchte dir sagen, C'est qu'ils ont oublié que Dieu a des déclarations déjà sur toi. was diese Leute vergessen haben, ist, was Gott über
über dich bereits verkündet hat. Alléluia. Halleluja. Et Dieu va accomplir ce qu'il a proclamé sur toi. Und Gott wird erfüllen, was er über dich verkündet hat. Alléluia. Halleluja. Le diable réclame la vie de Pierre. Der Teufel erhebt seine Ansprüche der Finsternis über Petrus. J'insiste. Ich stehe darauf. Le but du diable, Das Ziel des Teufels, si t'attaque, c'est wenn er notre dich foi. angreift, ist deinen Glauben zu zerstören. S'il arrive à retirer, à toucher ta foi, Denn wenn er es schafft, deinen Glauben zu töten, cette réclamation est accomplie. dann kann er seine Ansprüche geltend machen. Mais la bonne nouvelle est que Aber die gute Nachricht Dieu a ist, déjà vu, Jésus a déjà vu, Jesus hat ihn bereits gesehen. Er hat bereits durch seine et Jésus a prié geschaut und er hat für dich que gebetet, le diable ne toucherait jamais ta foi. dass der Teufel deinen Glauben nicht anrühren darf. Alléluia. Halleluja. Lisons Luc 5. Lasst uns in Lukas 5 Vous lesen. allez voir, c'est vraiment merveilleux. Es ist wirklich Je te donne un wunderbar. secret, vraiment, un secret. Ich verrate dir jetzt ein Geheimnis. Pourquoi Pierre, même ses fautes, nous avons écouté la parole, il a régné Jésus. Il a vraiment régné Jésus. Aux yeux de tout le monde. Wir lesen doch, wie Petrus so viele Fehler gemacht hat, wie er Jesus in aller Öffentlichkeit verleugnet hat. Mais la décision, le plan de Jésus dans sa vie n'a pas changé. Doch es hat nichts daran geändert, dass er auserwählt war. Nous lisons Luc 5 Wir lesen in Lukas 5, à partir du verset 1er ab Vers 1 jusqu'au verset 6. bis 6. Comme Jésus se trouvait auprès de la lac de Génareth et que la foule se pressait autour de lui pour entendre la parole de Dieu, il vit au bord du lac des barques d'où les pêcheurs étaient descendus pour laver leurs filets. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon et il les pria de s'éloigner un peu de terre, puis il assit et de la barque il enseignait la foule. Lorsqu'il a eu cessé de parler, il dit à Simon, avancez en plein eau et jetez vos filets pour pêcher. Simon lui répondit, Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, je jetterai le filet. L'ayant jeté, il pria une grande quantité de poissons et leur filet se rompait. La parole du Seigneur. Das Wort des Herrn. Als Jesus am Ufer des Sees Genezareth stand, drängte sich das Volk um ihn und wollte das Wort Gottes hören. Da sah er zwei Boote am Ufer liegen. Die Fischer waren ausgestiegen und wuschen ihre Netze. Jesus stieg in das Boot, das dem Simon gehörte, und bat ihn, ein Stück weit vom Land wegzufahren. Dann setzte er sich und leerte das Volk vom Boot aus. Als er seine Rede beendet hatte, sagte er zu Simon, fahr hinaus auf den See. Dort werft eure Netze zum Fang aus. Simon antwortete ihm, Meister, wir haben die ganze Nacht gearbeitet und nichts gefangen. Doch wenn du es sagst, werde ich die Netze auswerfen. Das taten sie. Und sie fingen eine so große Menge Fische, dass ihre Netze zu reißen drohten. Deshalb winkten sie ihren Gefährten im anderen Boot. Sie sollten kommen und ihnen helfen. Ok. Alors, quelque chose, un grand secret, je vais te donner ici dans cette parole. Und ich möchte dir ein großes Geheimnis verraten. Das Nous voyons qu'ils ont pêché toute la nuit, il n'y avait rien. Wir haben gesehen, dass sie die ganze Nacht gefischt hatten und nichts gefangen. Vous savez, Wisst ihr? J'ai déjà prêché beaucoup sur cette parole. Ich habe dieses Wort schon mehrfach gepredigt. Mais ici, il y a une petite révélation qui est la plus grande des révélations que je n'ai pas fait beaucoup d'attention. Doch hierin steckt wirklich eine kleine Offenbarung, die wirklich so groß ist und der ich noch nicht so viel Aufmerksamkeit geschenkt habe. Vous savez, la barque, Denn wisst ihr, das c'était une entreprise. Boot war ein Unternehmen. Et c'est une grande entreprise pour Pierre. Il n'avait pas autre chose. Und es war das Unternehmen, das Petrus in seinem Leben aufgebaut hatte. Und er hatte
entreprise, emprunte, donne ça à Jésus. Das heißt, Petrus nahm sein Unternehmen und gab es Jesus. Il était là toute la nuit, dans un moment de crise. Zuvor war er die ganze Nacht auf dem Wasser. Es war eine Zeit der Krise. Rien, ils n'ont reçu rien. Und sie haben keinen einzigen Fisch gefangen. Ils lavaient leur filet. Sie wuschen ihre Netze. Cela veut dire leur vie était, l'entreprise avait de crise. Das heißt, dieses Unternehmen war in der Krise. Mais il prend son barque, il donne ça à Jésus. Und dann nahm er sein Boot und gab es Jesus. D'utiliser ça et de prêcher l'évangile. Um es dazu zu benutzen, das Evangelium zu predigen. Alléluia. Halleluja. Il a donné tout ce qu'il avait dans sa vie. Damit nahm er alles, sein ganzes Leben Pour Jésus. und gab es Jesus. Personne ne devait accepter dans ce moment de crise, prendre sa société, te remettre ça. Das hätte kein anderer gemacht. In so einem Moment sein ganzes Unternehmen, alles Jesus zu geben. Mais lui, il prend toute l'entreprise et donne ça à Jésus. Parce que si le barque se cassait, c'est que toute sa vie se casse. Und das tat in diesem Moment nur Petrus. Und das war so ein großes Risiko, denn wenn irgendetwas mit seinem Boot geschehen wäre, dann wäre seine ganze Existenz Donnez vos entreprises à Christ. zerstört gewesen. Und jetzt sage ich euch, gib dein Unternehmen Christus. Même dans les moments de crise, Auch wenn du in einer Krise même rien ne bist, marche. auch wenn gar nichts Donnez funktioniert, vos entreprises à Christ. gib das Unternehmen deines Lebens. Première entreprise, c'est ton cœur. Das erste Unternehmen ist dein Herz. Deuxième entreprise, c'est tout tes biens. Und das zweite Unternehmen ist alles, was du hast. Je n'ai pas dit de me donner moi, je dis donner ça à Christ. Dein ganzer Besitz. Ich sage nicht, gib es mir, ich sage, gib es Christus. Toute ton entreprise, remets ça dans la main de Christ. Dein ganzes Unternehmen, gib es in Jesu Hände. Quand Jésus a prêché dans ce barque-là, Und als Jesus in diesem Boot predigte, après que Pierre lui a donné toute son entreprise, nachdem Petrus ihm sein Unternehmen gegeben hatte, Jésus prend une décision pour changer la vie de Pierre. da traf Jesus die Entscheidung, Petrus Leben zu verändern. Il dit, vous n'aviez rien reçu, Und er sagte, ihr habt nichts mais empfangen. maintenant que tu m'as confié Aber l'entreprise, jetzt, da du mir das Unternehmen anvertraut maintenant que hast, je suis devenu le patron de ton entreprise, jetzt, seitdem ich Partner in deinem Unternehmen moi je suis bin, un grand champion. ich bin ein großer Moi je ne peux Held pas vivre dans la honte. und ich kann niemals in Schande leben. Tu as eu rien. Also du hast nichts La gesagt. famille est pleine. Die Familie Les ist enfants reich. n'ont rien. Die Kinder Ta haben femme nichts. n'a rien. Deine Frau hat nichts. Écoutez, maintenant jette le filet à mon nom. Und jetzt hör mal her, werf deine Netze in meinem Namen aus. Alléluia. Halleluja. Et la Bible dit Und in ceci. der Bibel steht, Pierre dit, Petrus sagte, Seigneur, Herr, à cause de ta parole, aufgrund deines Wortes je jetterai le filet. werfe ich meine Netze aus. Et la Bible dit qu'il jeta Und in der Bibel steht, et il est devenu champion. er warf seine Netze aus und Et wurde les Held. réclamations du diable étaient annulées. Und damit wurden alle Ansprüche des Teufels zunichte. Ne restez pas à la maison Also bleib nicht zu Hause, dans des soucis, überwältigt von dans des Sorgen, pensées. in Gedanken. Donnez tout à Christ. Gib alles Je Christus. sais que tu crois que tu as donné tout à Christ. Du glaubst vielleicht alles Christus gegeben Mais si zu tu haben. pensais un négatif, Aber wenn du negativ denkst, si tes pensées est là dans la crise, wenn da immer noch Gedanken sind und du von deiner Si tu Krise te sens malheureux. bist, du dich unglücklich fühlst, ce n'est pas ça. Si tu te sens malheureux, ce n'est pas ça que tu as donné ton entreprise à Christ. das heißt, dass du dein Unternehmen noch nicht Christus gegeben hast. Écoutez mon frère, ma soeur, Also jetzt hör mir zu, mein Bruder, vous ne meine verrez Schwester. pas ici quand Pierre a donné son entreprise à Jésus. Et non, attention, hein, les filets sont là. Il faut faire attention. Et non. Voici, il y a la banque, il y a la banque. Non, il était très calme. Und wir lesen auch nicht, dass nachdem Petrus Jesus sein Boot gegeben hat, er ständig Angst hatte, okay, pass auf, die Netze. Oh nein, nicht da, nicht so. Nein, Petrus war einfach ruhig. Donnez l'entreprise Gib das et Unternehmen enlevez tes mains là-dedans. und dann nimm deine Hände Enlevez weg. tes pensées là-dedans. Nimm deine Gedanken weg. Enlevez ta peur Nimm là-dedans. deine Sorgen und Ängste Enlevez weg. ta honte là-dedans. Nimm deine Gedanken der Enlevez Fehler tout là. weg. Nimm alles, Laissez ça totalement dans la main de Christ. um es ganz in die Hände des Herrn zu geben. Alléluia. Halleluja. Alléluia. La Bible est Die claire. Bibel ist klar. Tu as ta Bible. Du hast auch deine Bibel. Je veux que nous lisons ensemble. Lass Prenez uns ta Bible s'il te zusammen plaît. lesen. Bitte, hol deine Bibel raus.
Tu peux lire aussi là, vite. Et Du c'est kannst grave. es auch laut lesen. Comme Jésus se trouvait auprès de la lac de Génézareth et que la foule se pressait autour de lui pour attendre la parole de Dieu, il vit au bord du lac des barques, d'où les pêcheurs étaient descendus pour laver leurs filets. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon. Pourquoi seulement la barque de Simon? Pourquoi pas la barque de l'autre, de cet anonyme, on ne connaît même plus son nom? Jesus stieg in das Boot, das dem Simon gehörte. Warum nicht in das Boot irgendeiner anderen Person, deren Namen wir nicht kennen, irgendeiner anonymen anderen Person? L'autre là ne voulait pas donner son entreprise dans le moment de crise à Christ. Weil der andere in dem Moment der Krise sein Boot Jesus nicht zur Verfügung stellen wollte. Ah, il veut faire quoi avec mon barque? Was macht er jetzt auch noch mit meinem Boot? Toute la nuit, j'ai rien. Mein Boot auch noch kaputt. Das tut les choses ne marchent pas. Gefangen. Hier Il funktioniert veut encore détruire mon barque. Dann will er jetzt auch noch mein Boot haben. Non. Nein. Mais la Bible dit ceci. Aber in der Bibel steht, Pierre lui donna la barque. Petrus gab ihm sein Boot. Est-ce que réellement tu as donné à Jésus ta barque? Hast du Jesus wirklich dein Boot gegeben? Il y a des gens qui donnent la barque. Und es gibt Leute, die geben ihr Boot, Lui-même dirige la barque. aber wollen dieses Boot dann selber steuern. Ah, attention. Vorsicht, Vorsicht, Nous Vorsicht. allons links. Rechts, links, Nous links. allons. Non, bon, je sais que bon. Alléluia. Non. Non. Jésus, Pierre lui a donné complètement la barque. Petrus überließ Jesus sein Boot. Et Jésus même se décide de prendre la barque, de se retirer un peu loin pour aller prêcher. Und Jesus nahm dieses Boot und zog sich damit einige Meter zurück, um zum Volk zu sprechen. Après que Jésus a utilisé librement la barque, Und nachdem Jesus frei über dieses Boot il verfügen dit konnte, Pierre, sagte er maintenant Petrus, tu peux prendre ton entreprise. und jetzt nimm dein Unternehmen. Écoutez mon frère, ma soeur. Also hör mir zu, mein Bruder, meine Dès Schwester. que tu donnes ta barque à Christ, Sobald du Christus dein Boot gibst, dès que Jésus entre dans ta barque, sobald Jesus in dein Boot il kommt, connaîtra tous les secrets et tout ce qui manque dans ta barque. wird er feststellen, was alles in deinem Il a dit Boot que le fehlt. filet était là. Dann wird er feststellen, was mit den Netzen nicht in Ordnung ist Mais le poisson n'est pas là. und dass keine Fische da sind. Il a vu que rien n'était dans ces barques. Er hat gesehen, dass nichts in diesem Boot Et war. maintenant, il veut que la barque soit complète. Und jetzt wollte er dieses Boot vollständig machen. Il dit, retire-toi un peu, jette tes filets maintenant. Und sagte, jetzt fahren wir hinaus auf den See und wirf deine Netze auf. Alléluia. Alléluia. Jésus dit ceci. Jesus sagt, Ce matin, heute si Morgen, tu lui donnes ta barque, wenn du ihm dein Boot si tu lui überlässt, empruntes ta barque, wenn du dein Boot ihm Maintenant zur Verfügung même. stellst, Jésus va monter dans ta barque. dann wird Jesus einsteigen in dein Boot. Et si Jésus monte dans ta Und barque, wenn er einsteigt in dein Boot, il va restaurer tout ce qui manque dans ta barque. dann wird er alles wiederherstellen und Il va changer tout ce qui manque dans ta barque. alles hinzufügen, was noch Mon fehlt. frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, ton échec dein ne Versagen change pas la réclamation de Christ ce matin. ändert nichts an den Plänen Gottes für Ce dein que Leben. tu manques aujourd'hui Was dir heute et fehlt ce que tu crois perdre aujourd'hui, oder was du glaubst verloren zu haben ce que tu crois être impossible aujourd'hui. oder was du für unmöglich hältst. Jésus a dit, Jesus hat gesagt, il a prié pour toi. dass er für dich La gebetet prière, hat. ce n'est pas Michel qui a prié pour toi. Also nicht Michelle hat für dich gebetet. Ce n'est pas ta prière. Es ist auch nicht dein C'est Gebet. Jésus qui a prié pour Es ist toi. Jesus, der für dich Et la gebetet prière hat. de Jésus est mystique, Und das Gebet est Jesu mystérieux. ist ein Mysterium. Son Père Sein est himmlischer prêt toujours Vater, d'exaucer sa prière. er hört es jeden Moment. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Alléluia. Halleluja. Nous fermons nos yeux dans la Wir prière. schließen unsere Augen im Gebet. J'annule Jetzt setze ich außer Kraft J'annule toutes les réclamations du diable. alle Ansprüche des Teufels, Toutes les réclamations que le diable a fait pour ta vie. alle Ansprüche, die er an dein Leben stellt, Qui ce soit dans ta famille. sei es aus deiner Familie Qui ce soit aux hommes ou aux femmes qui t'ont rencontré dans ta vie. oder ob es von irgendwelchen anderen Personen kommt, denen du mal begegnet bist in deinem Leben. Qui ce soit les amis ou les voisins qui ont le mauvais cœur contre toi. Sei es schlechte Freunde, schlechte Nachbarn, egal wer, jemand, der ein schlechtes Herz J'annule hat. toutes les
réclamations diaboliques et magiques occultes. Zerstöre alle dämonischen, okkulten Pläne und Ansprüche Dans ta vie maintenant même. in deinem Leben jetzt. Au nom puissant de In den Jésus. mächtigen Namen Jesu. Toutes les réclamations Alle Ansprüche, négatives, die aus der toutes Dunkelheit, les malédictions, alle Fluche, nous l'annulons maintenant par le sang de l'agneau. zerstören wir jetzt durch das Blut des Au nom Lammes. puissant de In den Jésus. mächtigen Namen Jesu. Au nom de In Jésus-Christ. den Namen Jesu Toutes Christi. les limitations Alle Grenzen, que le diable a mis dans l'église de die Dieu, der Teufel der Gemeinde Gottes auferlegt que hat, le diable a mis dans ta vie, die der Teufel dir que tu ne auferlegt peux hat, pas arriver là où Dieu veut. sodass du nicht vorwärts kommst und J'annule tout cela nicht maintenant. kommst, wo Gott will. Ich zerstöre Si la die parole de Grenzen Christ, auf das Wort. j'annule. Zerstöre ich. Pierre a dit ceci, Petrus sagte, Seigneur, Herr, si ta parole, auf dein Wort je jette le filet. werfe ich meine Netze Mais moi, aus. je dis, Seigneur, si ta parole, Herr, auf dein Wort j'annule toutes les mauvaises réclamations. zerstöre ich jedes böse J'annule Wort. toutes les limitations. Alle Grenzen, die dir auferlegt Au nom de sind, Jésus-Christ. in dem Namen Jesu Seigneur, si ta parole, Herr, auf dein Wort j'annule la zerstöre malédiction jeden Fluch, qui a été lancée der dans la vie de ausgesprochen mes frères et sœurs, dans ma im vie, Leben meiner Brüder und Schwestern oder in meinem dans la Leben vie de l'Église. oder in dem Leben der J'annule der maintenant au nom de Gemeinde, Jésus-Christ. zerstöre ich jetzt in dem Namen Jesu Et maintenant, je proclame Ich verkünde, la bénédiction de Christ. dass der Segen Je Gottes proclame überfließt. Ich que verkünde, tous ensemble, ici présents, nous sommes les voyants héros. dass wir tapfere Nous sommes Helden les sind, champions. dass wir Helden Gottes sind. Alléluia. Halleluja. Au nom de In dem Jésus-Christ. Namen Jesu Christi. Restez dans la prière. Und jetzt bleib im Toi-même, Gebet tu proclames là où tu es. und verkünde da, wo du bist. Tu proclames toi-même. Verkünde mit deinen Tu eigenen dis, Worten. Seigneur, je comprends Herr, maintenant. jetzt habe ich es verstanden, Je suis champion. dass ich ein Held Je bin. vais mourir champion. Und ich will als Held Je sterben. vais finir ma vie sur la terre Ich champion. will mein Leben auf der Erde als Et Held je leben. comprends maintenant Und ich verstehe que jetzt, ma foi est entre tes mains. dass mein Glaube in deiner Hand ist. Seigneur, ma foi ne peut pas défaillir. Mein Glaube darf nicht erlöschen. Je crois fermement. Ich glaube fest. Si tout ce que je demande n'est pas encore là, je crois fermement, Wenn Seigneur. alles, worum ich gebeten habe, noch nicht da ist, Je crois que toutes les choses ça va s'accomplir glaube ich doch fest, sur ta parole dass ce matin. alles sich erfüllen wird heute Morgen auf dein Wort. Merci Seigneur. Danke, Tu es Herr. vraiment Du merveilleux. bist wirklich wunderbar. Merci pour la réclamation dans ma Danke, vie. Herr, dass du, Herr, wunderbare Pläne für mein Leben Merci parce hast. que je suis le porteur de bénédictions pour beaucoup sur la terre. Danke, dass ich für viele ein Segen bin. Merci parce que beaucoup de choses que beaucoup dans ma famille n'ont pas fait, moi je vais les faire. Dass viele Dinge, die noch keiner in meiner Familie getan hat, dass ich es tun werde. Merci les choses qu'il a dit que ma famille ne peut pas arriver, moi je vais arriver. Dass auch wenn meine Familie gesagt hat, ich kann es nicht schaffen, dass ich es schaffen werde. Là où il avait fait de mauvaises réclamations que nous ne pouvons pas, je vais aller, je vais arriver. Da, wo sie böse Dinge ausgesprochen haben, sie gesagt haben, du kannst es nicht. Ich weiß, ich kann es und ich werde es vollbringen. Merci Seigneur, je sais que je vais avoir des enfants. Ich weiß, ich werde Kinder haben Merci, je vais me marier. und ich werde heiraten Merci parce que je serai guéri. und ich werde geheilt Merci parce que ma situation sociale va changer. und meine soziale Situation wird sich Merci parce que ma situation spirituelle sera au-delà. Geistliche Situation wird sich verändern. Merci parce que mon carrière est extraordinaire. Und meine Karriere ist wunderbar. Merci Seigneur parce que tu es merveilleux. Denn du bist Merci pour wunderbar. mes enfants. Danke für meine Parce que mes Kinder. enfants seront les meilleurs. Meine Kinder werden die Besten sein. Ale shandaro toruba siata kuraba sandaba. Ikoria bashika yonurubo shika yendiri ya kuraba sanda. Uraba shaka yonurubo shika baba. Isanda baba bashika. Yonurubo shika yanda rakata baba. Shikoria kunurubo shika yendiri ya baba. Shara baba baba. Yonuru shika yendiri besita baba. Yonuru ya bashika. Kuraba baba shika. Shikoria yonurubo shika yendiri basita. Kuraba shika yendiri basita. Yonuru shika yendiri ya baba. Izila kuturu shika yendiri basita. Yonuru shika yendiri basita la karumu shika. Yonuru karaba shika yendiri ya baba. Kuraba shika
Que tu le prends, Seigneur. Là où j'avais contrôle dans mon barque, toi tu prends contrôle de toutes choses. Alléluia. Shikara Kondo, Ikoyaba Shikaya Moraba, Isatarura Kanabara Shiarapo, Koraba Shikani Bebe, Shineria Basita, Ikoyaba Shanta, Ioyaba Sumi, Ikoyaba Shikani, Ishodo Baba, Ioyaba Sanakota, Koraba Shinda, Iserebisita. Je vais briser si toi-même tu avais contrôle de ton barque. Und ich möchte, dass wenn du selber noch Kontrolle hast über dein brise Boot, cet esprit. dass ich jetzt diesen Geist der Au nom Kontrolle de Jésus-Christ, zerbreche in dem dès Namen Jesu maintenant, Christi. Von la jetzt barque an soit complètement donnée à soll Christ. dieses Boot Christus Au nom de ganz Jésus-Christ. zur Verfügung Si tu stehen. étais fatigué là où tu es, Wenn du müde warst, da wo du bist, je proclame la parole de Gédéon. das Wort Dieu Gideon. te voit dès maintenant géant, le héros, Gott voyant héros. sieht dich als tapferen Held. Et Dieu dit ceci. Und er sagt, La fois que tu as reçu sa parole ce matin, dieser Glaube und dieses Wort, das du heute empfangen prends hast, avec toi ça. nimm dieses Wort Va mit avec dir. ce matin chez toi à la maison. Mit diesem Un Wort miracle va nach Hause. s'opérer dans ta Und vie. ein Wunder Au wird nom in de deinem Jésus-Christ. Leben geschehen, im Namen Jesu Au nom de Jésus-Christ. In dem Namen Toutes les choses qui étaient obstacles pour ta Alles, vie, was ein Hindernis in deinem je Leben proclame war, maintenant, ich verkünde jetzt, dans le nom de Jésus, la liberté, la délivrance, au nom de Jésus-Christ. Oh, cette maladie qui est là sur toi, j'ordonne cette maladie maintenant de te libérer au nom puissant de Jésus. La peur que tu as là dans ta vie, la peur que tu as perdu quelque chose, la peur que rien n'arrivera dans ta vie, cette peur, je la brise maintenant et je leur donne de partir maintenant au nom puissant de Jésus-Christ. Ora sakayondo rushika yenderia bashaka kora. Sindara kutuko setere baya sindababa. Iyondoria baba. Nous acclamons le Seigneur et tu acclames toi-même que tu es maintenant héros, un champion. Alléluia. Gloire à Dieu pour les cieux. Gloire à Dieu pour les cieux. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Merci celui qui est sur le trône. Merci celui qui est au-dessus de domination. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Nous allons maintenant recevoir les gens qui ont eu le baptême hier et peuvent se mettre debout. Heute möchten wir noch einmal alle grüßen, die die Taufe empfangen haben. Gestern bitte aufstehen. Vous aviez pris l'engagement avec Christ. Also ihr habt euch entschieden, Christus zu dienen. Ok? Maintenant, ne demandez pas quelque chose d'autre. Und jetzt keine anderen Fragen. Votre question est simple. Die einzige Frage, die ihr jetzt stellen sollt, Seigneur, ist: Herr, qu'est-ce que je dois faire pour toi? was willst du, dass ich für dich tue? Ok? Nix, Seigneur, fais pour moi ceci, je fais ceci. Und das für mich? Nein. Seigneur, Herr, qu'est-ce que tu veux que je fasse? was willst du, dass ich für dich tue?
En d'autres termes, Mit anderen Worten, Pasteur Michel, Apostel, ich will wirklich was tun für Gott. ich möchte etwas für Gott tun. Je veux faire quelque chose Hast du pour eine Dieu. place für mich? Est-ce qu'il y a quelque chose pour moi? Oui, Ja, j'ai une place pour toi. ich habe einen Platz für dich. Que le Seigneur vous bénisse. Gott segne dich. Amen. Amen. Et bon dimanche. Einen schönen Sonntag.